Damena sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohut pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang, di bagasan minggu rogateon, jamita dihita imana tarsurat di Jakobus 5, ayat 10 tolu rodi ayat 10 walu. Tajahama natar surat disi songonom madidok molo adong di tonga-tonga muna natu maun na porsuk martangi yang maibana molo adong na marlas ni roha marede maibana molo adong na marsahi di hamu di joma akasitua ni huriai asa ditangyak ko ni bana di dapol maibana doho mia marhite-hite guar ni Tuhani dungi panguluon ni tangiang hapor siaonima na marsahiti jala paheheon ni Tuhani maibana se sama dosana molotunga dong diulahon atong masih topo taddo sama hamu doho masih tangiangan asa malupamu na margugo si tutudo tangiang ni partigor molo dihaburjuhon jolma dosi Elia sabakko dohot tita gogodo ibana martangiang unang joloro udan jaladang ro udad ditanoi 3 tahun ono bulan lelengna dungi diulahi ma martangiang jala dilehol langit ima udan dungi dipatubuhon tanoima parbuena ido yang kosahatna damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus topik ta di bagasan mingguon ima huaso ni tangiang halak na bonar. Damang dainang bongot mahita tu bagasan mingguon na diguari minggu rogate. Astuanna martangiang. Ia tangiang songon hosa doi dia kahuria na porsea. Molo somar tangiang huria na porsiai, hira na somar hosa dosa sitongna, manang hira na mate doi, nang pemangulu. Namate do haporseaon niya kajolma nang pemangulu do pe ibana molo somar tangiang di siala tangiang gabi parhitiad do pajupa doho debata silehon hanguluani tangiang gabi dalan hasasahat ni pangiduan pamujion dohot pangakuhonoton tu debata boy do tapatudus tangiangi tu jaringan ni internet molo tumpe dengan jaringan ni internet molo so aktif do hempota majak ko jaringani sarupa do gotap hempotai sian jaringan ni interneti nang pe mangulu hempota alaidang bui i mangakses akan dikirim sian jaringani jaladang talup muse hempota pasahaton telepon manang pesan marhite jaringani songo jolma na so mangaktifon hubungan na doho debata si parngului dang sahat pangiduata manang pakirimota tu parngului songo ni dang baliksa dang konek be aka na so martangiangi disakap doho pasu-pasu ni debata di perkembangan ni teknologi nuaing nunga torop jolma na so bui putus yang jaringan ni internet molo so konek tu internet godang dojol magabe marsak gabe sudah ulaun na maul dapat informasi doho lan na asing na songoni manian perkembangan doho hamajuan ni haporseaon alai baliksa do na masa godang do halak ala namar internet gabe dang martangiang be olo gabe sudah ulaun na isarana na gabe lalap ma ibana marsketer di bagasa turpukon, di pasahat apostel Jakobus asa molo adong nama naon na porsuk asa martangiang. Jala molo adong na marlas ni roha asa maredde. Nanidok ni aposteli di son dang nagabe syarat na porsuki di tangiang. Astuanna jumulu manaon na porsuk asa martangiang manang holan akan manaon na porsuk doriko martangiang nanidok ni aposteli di son asa jumulu mapasahato diri tu debata
marhiti tangiang, molo masa haporsuhon. Songoni nang akana juppa dilas ni roha pe, cumulu mapasahaton pujian na tu debata. Ima marhiti edde. Jadi tangiang doho edde dison, namarlapatam mai napasahato diri tu debata. Jadi manang nasongo dia pe sasitong na parngulun ni jolmai, lumubiak kana porsiai. Say jumulu ma dipasahat dirina tu debata, dohot saluhut na ganup nasa akana masa di bagasang nguluna. Di doa Apostel 5 muse di ayat 14. Molwadong na marsahi dihamu, di joma akasitua di huriai, asa ditangyak ko ni bana. Di dapol may bana dohok miak marhite-hite guar ni Tuhani. Tu dia do parjolo pangalualuan niya kajol mana marsahit. Jumolo maniat tu debata marhite tangiang. Alana Apostel Jakobus na borhak do ibana sian pangatusion ni haporsiaon na namadok. Molo sahit songon panguhuman ni debata doi dia kana mardosa. Di siala molo tapai hutihut na tarsurat di padan darobi, di paluas debata doa kasahi manguhum jol mana mardosa, manang masa dosahit tuaka na mangalopati ni debata. Songonido muse na masa ditiki na pinahisar ni Tuhan Yesus na marsahit di kolam Betesda. Didok Tuhan Yesus do tunaung hisar sian persahiton nai. Unang dati mangula dosa. Asaw nang songgop tuho na uposi. Boy tayi di Yohanes 5 ayat 14. Alay unang manian, di siala pangatusioni, gabi manguhumi hita tua kana marsahit. Gabi tadok ma, ala ni dosa na doi marsahit. Manang tadok, ala diuhum debata doi mana gabi songoni parsahiton na. Balik sa damang dainang, ikon tatangyak ko doa kana marsahit. Jala akana marsahi pe ikodo martangiang tu debata. Mangido hasesan ni dosa doho mangido asini roha ni debata. Udut ni didok Apostel Jakobus muse. Dijoma kasitua ni huriai asa ditangyak ko ni bana. Ia situa ni huria ima pangulan ni debata naung majalo tohonan na siya debata. Idu bahen say ni do ia akapar tohonan sumurung do jonok na tuna mangaleho tohonani sian aka na asing na di siala jumono do aka pangula tuna puna saporlak sian aka na asing naso pangula ni debatai. Jadi molo di jauh pesitua ni huria laho manang yakon na marsahit na patuduhon haporseaon ni na marsahitido itu debata na mangaleho tohonani tua kasituana nagabe pangulana ima di tonga-tonga ni huriai. Situa ni huriai ma na manangnya kon na marsahiti di bagasan haporseaon tu debata. Alai taingot dang sahay holan pangulai na porsea ikodoho do na marsahiti porsea tu debata. Ai ido na nido ni Tuhan Yesus tu na pinaluanai haporseaon mido na palua hoko. Taringot tuhatan ni Apostel Jakobus na mangihutna. Di dapol ma ibana doho miak marhite-hite guar ni Tuhani. Dada nama dok adong miak na khusus niak kasitua ni huria. Mananggabe adong miak na badia. Tutu masa do ditiki dipake miak zaitun nagabe ubat jala dipake miak mardapol. Sasitong na dang miak na pinatudo ni aposteli. Alai songo dia mapangubation na dinggan naho Bartolomo ni rohani debata. Ido bahed didok marhite-hite guar ni Tuhani. Jalamolo tapai hutihut turpukon takas matutu dang alan ni miak gabe malua jolma sian parsahiton. Alai binahen ni pasu-pasu ni debatado diganup nasa usaha asa dapo haluaon sian parsahitoni. Jadi asa sadalam ma dibahen tangiangi dohot haporseaon dohot usaha na paluahon sian parsahiton. Ido bahed didok di ayat 15
Dungi panguluon ni tangiang haporsiaw ni mana marsahiti. Jala paheheon ni Tuhan ni maibana. Sesama nang dosana. Molo tungadong diulahon. Damang dainang. Didok musi di ayat 10. Atong marsito pota dosa mahamu doho marsitangyangan. Asama lupamu. Na margugos itu tudo tangyang ni partigor. Molo dihaburjuhon. Lam dipatak kasapostelima muse. Asa pasahato diri maakahuriai. Hobar tuha porsionna. Di bagasan tangyang. Ima na marsito pota dosa. Doho masih tangyang kuria na porsea di debata. Allah targoar dohuriai sada di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sada di bagasan hati goran ni debata. Tutu mardosa dosa luhut na jolma. Alai mardosa pihak ka jolma na porsea adong do pangodian na. Ima Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan Tuhan Yesus do dapok hasesan ni dosa. Di bagasan hati goran sian pangajarion ni hatana. Diajari Tuhan Yesus doa kasih sian namar tangyang. Ima na taguarin waeng tangyang hatopan. Manang tangyang alia manami. Di bagasa tangyang ipe, takas diajar hot Tuhan Yesus do. Sesama dosa nami, songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Siani boto otama, ia namar tangyang pe, ikut di bagasan hati goran nasia Tuhan ido. Hati goran nanido ni Tuhani, ima na mangulu di bagasa kolong, doho hadameon tudonga jolma. Ido nama si topota dosa, jala namar si tangyangan. Dang naholan pasari diri na egois akan porsea. Alai doho do pasari dongan. Pasari parsauran, asa tupa parsauran nadame di bagasa kolong ni Tuhan Yesus Kristus. Jadi damar tangyang pe, dada holan nama nang yakon diri ta sendiri. Alai doho do nama nang yakon dongatta. Di patuduhon apostelima songon panurirang Elia namar tangyang tu debata. Ditiki namar dosa Raja Ahab. Nanidok ni apostel Jakobus dison. Dang disiala tangyang ni panurirang Elia asa masa luguniari tiki. Ay napasahaton sakap ni debatado si Elia. Sakap ni debatado nalaho paingotor Raja Ahab. Tutu martangyang do si Elia tu debata. Jala dipasahat manaho Bartolomo ni rohani debata. Laho paingotor Raja Ahab. Masa maluguniari saliling 3 tahun 6 bulan. Nama korhon hamaolod ditikii. Dungi martangyang do muse si Elia. Asaro udan. Jala Roma udah sial langit. Imana patuduhon partigor do panurirang Elia. Ditangihod debatado tangyangna. Jala dipatuduhod debatado huwasona. Alai unang matadok disiala tangyang doho hati goran. Gabedalan hirana mamaksa sakap ni Tuhania sa saut. Sakap ni Tuhan totong do sakap ni Tuhan. Dang sakap ni jolma. Dang alani sakap ni jolma, dipatu-patuhani hobar tu sakap ni jolmai. Alai sakap ni jolma dona saut, jala ido naik kontupa di bagasan sakap ni jolmai. Alai marhite-hitei, takas maboto otta. Asa martangyang pehita, hobar matulomo doho sakap ni debata. Moloadong pe pangiduat tatu debata, natapasahat marhiti tangyang tutuhani. Asa hobar matulomoni rohani debata akka pangiduata di bagasan tangyangi. Alani damang dainang. Tutu marhuaso do debata diganup nasa tangyang niaka partigor molo dihaburjuhon. Jadi huaso ni debatado na tarida diganup nasa tangyang niaka partigor. Dang huaso ni jolma natigori. Manang huaso ni
partangiang nama roha natigori. Alai huasoni debatado napatar diganup nasa tangiang niaka partigor. Alasia debatado hatigoran jala ikon sian lomo ni roha ni debatado naik kosaut diganup nasa tangiang niaka partigor. Jadi molo martangiang pe ganup nasa akka partigor alai mamaksahon ganup nasa sakap ni rohana nalaho saut sasitong na dang partigor be partangiang edisi. Alani marhiti hasasaut ni sakap ni debatado di tangiang ni akka partigor laos disido dapotta pangatusion ia hatigoran nadidok nadisi imana hobar tulomo ni roha dohot sakap ni debata. Jadi saut pe sakap ni debata napatuduhon hatigoran ni debata doi di bagasan huasona. Atong dihita na hinaholongan tahanguluhon ma parjolo hatigoran nasiad debata laos huhut mahita martangiang jala tupama ganup nasa sakap ni roha ni debata diganup nasa tangiang ta. Taridama huaso ni debata diganup nasa huriana namar tangiang di bagasan hatigoran. Selamat gabe si partangiang di hatigoran ma, selamat minggu rogate ma dihita saluhutna, Tuhan debata nama nangiho tangiang niaka partigori, jala napatuduhonon ni debata ma huasona, hobartu sakap dohot lomo ni rohana na dumenggani dihita. Amin.